Nasikai naila a mangpli no a tuirok no sabo no Fia Chini Tiprasa kamini tongkha songlugurokle abono senengoi langmano muthangoi matongjau te mungsa khainani gurui belai khewana ma singsa te wana jaknai ko Chini Tiprasarogni Thinang Tamo munakja aboni bisingo se chwng thansa wnglaimaya chwng mokhang nailaimaia chwng kok thansa wnglaimaya Chini Thinang belai khe munakja Tiprasarogni Thinang Tamo Tiprasarogni Paithakni Choba Tamo keboda saiman o jorawa chwng sabono logirunani na ki saban sukbaidi Chini Tiprasani birmanno sokomanna bagai Chini ha Bubagra busukje khorang sokromoi kha siligoi muktui kheklai kaboi tongja kisafano wansukai nailai kisafano bujina nailai abagai angani wansukmungni bisingtui tei Chini Tiprasano thansa wngmani kok kwcharmani bisingtui ang chikonsa kaisa koklob swijaka a koklobni mung wngkha Tiprasarogni Paithakni Choba a koklobno norok poilani simi paithak jara khwnawi tongdi Tiprasarogni Paithakni Choba Greater Tipraland Tiprasarogni Paithakni sanmung Greater Tipraland Chini achaima ha Tripura Chini kaisano sinimung Tiprasa Chwngle jonojatiya adhibashiya Chini kaisana sinimung Tiprasa Chwngle bwma kaisani bwsa Tini chwng Buini bwsabai satok pitok sakni manthaino sekjakgwi tongkha Tini sakni haono Buini bosongbai hani bwsajwk-rog romphre-sokphre khaijagwi tongkha aboni bagwi chwng nango'Greater Tipraland Buini bosongkhe chawi chabaya lawi labaya Tini hani bwsarokhe hasuk khurini birman kakjaya ha Bubagra busukje muktui yoroi kha siligoi kabui to hani bwsarokni birmanno nugui faidi chwng kwchak kormo kufur Hindu Christian Buddha Muslim Sikh Deborma Tripura Riyang Koloi Rupini Lusai Hinlayawoi Chichuku Dofa Palkhe Thansake khorangti sanai Greater Tipraland Faidi takuksong faidi bukuksong Buini lamao himlaina ha Bubagra no logirulainai o choba Bubagrani saichungni chobaya o choba Chini Tiprasarogni Paithakni Choba se o choba Tiprasarogni birmano sokomonnai choba se o choba Tiprasarogni Paithakni Choba Greater Tipraland o choba Tiprasarogni hamkrani choba se Greater Tipraland nangkhe thwirwnai langma rwnai Chini hano boino rwya o choba Tiprasarogni Paithakni kotor choba Greater Tipraland phaibaidi palkhe khorangti salainai palkhe chiriklainai palkhe Chini manthaino samlainai Greater Tipraland Buini manthaino chwng sanya Buini hano chwng sanya Chini manthaino se chwng sanjao Chini achaima hano se chwng sanjao
Greater Tipraland Faidi Shaming Tangui Homsang Tuyi Nongkhorti Ha Busarokni Birmano Shokomonnai Paithakni Choba Greater Tipraland Greater Tipraland Bahai nangjaka bayab song comment ke shadi te saja kahingke like ki shari di aba haike no langma tongsat dofani kok sawi thangnai dofani samung khlai thangnai dofani lukorokni bagai samung khainai dofani lukorok hamya chaya ongui tongangke je mansa chubanani chaitok nai rang puisani bisingtui chaitok maya phano chubachu ringmaya phano dofani bagai sui kongbai sui kalangnai